langai lagu. Bang dat. Ya, hard disk langai bai, dai gaw bai bang na dai. Ya, ndai hpe, ndai gaw grai kaja akawp re, ndai hpe, ndai hku lata hte, ndai hku hpyi na, ndai hku gang dat ai hte, aloi sha. Ya, ndai gaw moi na anhte ni lang ai gaw hard disk re. Hpa rai na nga, wora gaw grai hpu jaw, dai hte sha, bungli n byin ai, ya, ndai hte mung, anhte galaw na re. Ya, ndai hpe gaw, ya, myit yu hte maren, ndai hpe hpang de loi hpyit dat ai. Ndai hpe ma hpang de hpyit. Grai bawnu ram ai masha ni galaw da ai. Ndai hpe hpang de ndai hku bai hpyit. Ya nang gaw shin mat sai, shin ai shaloi, ndai hpe nang gaw Grai ram ai masha ni galaw da ai rai nga ai. Tang tap hpyit bang ngut mat sai. Ya nang gaw bang mayu ai, ndai gaw bang mayu ai, tinang na myit. Gade hard disk, naw mali bang mayu ai, naw bang nhpaw nga hkra, naw yawng lung ai bang ku yang. Ngu yang ndai hpe ndai hku bai jaw ai. Nwa yin hte ga lam hta. Ndai hpe se, nwa ndai hku. Ya ndai hpe, hpyit, la na. Ya, la na, shang na sa. Pati. Ya. Ndai nang gaw movie hkawng bai. Ndai hpang. Nang gaw movie lahkawng. Ndai hpe, ndai hpe ndai hku galaw da yang, ndai hpe lock rai mat sai. Ya, nang gaw ndai ngu jang, ndai muli, ndai baw muli hpe nang gaw chawp. Ya gaw graphic card, ndai gaw bai install galaw na hpe, dai majaw ya, graphic card install galaw na matu ndai hpe rai naw bai kaleng la ra, hku ra. Nang gaw, bai shup wa sai ya. Ya, nang gaw mu hte maren graphic card gaw ya, gara gaw chawp ai ngu, ndai PCI Express ngu rai ndai hpe. Moi gaw anhte ni lang ai gaw ndai PCI, ndai sha rai. Moi hpe, moi gaw PCI, ya gaw ndai Express, loi lawan ai hku ga ra nga. Ya, ndai gaw chawp na matu, ndai gaw langai ram hpaw ra. Ya, nang gaw ndai hpe hpaw na. Ya shawng nna ndai graphic card shawng hpaw. Ndai graphic card memory gaw 1 GB nga. Ya, ndai hpe, ndai hku install galaw na matu. Nang gaw galaw na nga yang gaw, ya, anhte ni hpa baw ra, i nga, ndai hpe hpyuk kau ra, langai. Dai majaw, ngai hku na, shawng nna, ndai hpe shawng hpyuk. Ndai hku na, shi na ndai gaw, chau le nga. Yamma. Ndai hpe bai lang na hku rai. Ndai hpe gaw mai kabai la sai. Ndai pyuk ai hte ya ndai hpe chawp, shachawp. Ndai hpe shachawp mayu yang gaw, shawng nnan ndai kaw hpe shale kau ra. Nang gaw yu, ndai hku hte, ndai hku hte, ndai hku a kai rai ra. Ngu jang, ndai gaw hpang de she bai jaw dem. Sat sat, ngu gaw, shut di mat sai, sang ai hte ndai shi ga shi pyuk, shi ga shi lawp byin mat ai da ga. Ngut ai hte ndai hpe bai jaw, nang gaw shi shara hte, shi ndai hku n lu goi, goi wai na hku. Grai kaja, grai hpe kat ai. Ndai gaw ma, Ya, ndai gaw DVI apau re, ndai gaw VGA, VGA apau re, ndai hpe ndai hpang de jaw na bai lang ai. Ndai gaw HDMI, high definition port. Shi gaw kachyi sha lawm ai majaw, ndai kaga HDMI gaw ndai lam kaba ai, rai timung, shi na gaw ndai kaji, kaji kaw na kaba hte bai galaw ai. Ya, ndai gaw power cable ngu hpe, ndai gaw ndai hku jaw na, power la ai hku rai nga na, ndai hku la na, ndai gaw bang la ai hku rai nga. Ndai na gaw lawm chyalu ai. Ya, anhte hku na, ndai kaw na memory RAM hpe bai install galaw na hku rai. Ya gaw ndai memory aten na sai. Ndai memory htuk ai company Corsair ngu mying grai kaba ai hku rai nga, law malawng lang ai hku rai nga, user quality kaja ai hku rai nga. Ndai hpe gaw DDR3 RAM ngu hpe, ndai DDR3 ngu gaw, Double Data Rate 3, version 3, shi na lawan ai CPU hte shi contact galaw ai hpe grai lawan ai hku, grai lu law law galaw majaw, ndai wa hpe lang ai hku rai. Ya, hpang jahtum computer ni gaw DDR3 ngu ndai lang ai. Nga nang gaw ndai langai hpyit. Lata kaba ni na matu gaw n loi hku rai nga. I, ndai company na ni, n kam le taw nga. De wa sa. Ya, ndai ma bang na shaloi shut na lam n nga, ya, ndai hpe yu yang, ndai hku hpe yu ra. Ya, shi hku hte nang kaw nga ai hku n bung ai, ndai maga de gaw law taw ai, ndai maga de kaji taw ai, dai majaw, anhte gaw ndai maga, ndai hku n mai chyawp ai. Ya, chyawp yang, shut na lam n nga ai, ya, mu ai. Hku gaw ndai hku sha mai chyawp ai. Dai majaw, ya, ndai hku chyawp na, ndai hku chyawp na. Hku hte, ya ngu jang, ndai hpe hpaw yu yang gaw, ndai hpe ndai hku hpaw na, ndai hpe shawng hpaw na. Loi. Hak ta. အဲ့ဘက်ဖွင့်စမ်းပါ။ အဲ့ဘက်ဖွင့်လို့မရဘူး။ Sorry, sorry. ndai ya kalang hte, naw galaw yu majaw, အမှားတွေလည်းပါတာပေါ့ကွာ။ Ya nang gaw yu, ndai hku chyap chyawp sa. Ndai gaw, sumram. Nang gaw chup ngu. Ndai hku shi shang mat ai hte shi. Nang gaw shi ga shi. Ndai hku byip ai shaloi, yawng hpe anyi hmya ndai hku byip ra n re yang, dai, n ja. Wa, ndai hku yawng hpe byip ai shaloi, ndai gaw click na shi ga shi. Dai gaw ahkyak re byip ai shaloi. Ndai langai ba jaw. Ya, shi hku mung ndai hku hpe sha hkan na. Ya, mi yet tsun ai hku ndai gaw bai bang. Chyawp ai shaloi ndai ara sha, u de, li de, ndai de ma hpyi, ndai de ma hpyi. Oh, na wa click nga, shi hpe shi byin mat ai. Ya. Computer gaw gap na ngu gaw nau n yak ai, rai timung, lama mi shut mat yang gaw, n hpraw ma na, anhte sha ai. Ndai gaw loi hku da. Ya gaw mu risk ngu nga ya nang gaw jai yu. Ndai hpe ndai hku sha bang. Shut na lam hpa n nga, hpa n tsang na lam jang. Ngu jang ndai hpe ndai hku byit. Ndai hku click ngu sa, ya sa. Ndai langai ba. Ndai gaw rai sai. Ya gaw, yawng ngut ai lam rai sai. Ya, hpa baw sha nga sai i nga, ndai sumri ni shi shara she shi bang nga hku rai. Shaloi gaw, ndai ahkyak jahtum gaw, ndai shanhte ndai motherboard kaw lawm ai ndai laika buk hpe loi hti la na. Hpa nang nga shanhte gaw nbung, hpa baw gaw hpa baw rai ngu, ndai sumri gara hku chyawp ai ngu, ndai gaw lawm ai. Ya, ndai gaw, ndai rai yang gaw, ya, ndai gaw control panel ngu hpe de. Ya, ndai gaw mu lu, ndai rai nga. Ya, ndai hpe control panel. Dai control panel gaw, ya, ndai computer, ndai box kaw na sa wa ni gaw, nang gaw, ya, ndai gaw, ndai hku gaw reset ngu gaw, power hpe reset galaw ai switch. Ndai gaw power off switch, ndai gaw LED ngu gaw, miti kaji kaja law, ndai gaw HDD LED ngu gaw, hard drive bungli galaw ai, n galaw ai ngu hpe tsun ai ya, ndai gaw P LED ngu, P plus P LED, ndai hpe gaw, ndai gaw chyawp na. Dai hku chyawp na hpe gaw, ngai shi tsun ai, ndai hku n mai chyawp ai da, shi kaw lawm wa ai. Motherboard kaw lawm wa ai rai nga ai da. Nang gaw shi n tawn da. Nang gaw gara hku chyawp ai ngu, nang gaw shi lawm wa, shi rai ndai. Ndai rai hpe anhte motherboard kaw mu lu, ndai hku rai nga. Ya, ndai gaw motherboard kaw shi lawm wa ai ga rai nga. Ya, nang gaw shi tsun ai hku. Nang gaw IDE, IDE let, power ground, reset ground, ndai hku, gara hku set na hku, shi gaw tsun hta nang gaw. IDE let hpe ndai kaw galaw, power ground hpe ndai kaw galaw, reset hpe ndai hku galaw. Nang gaw shi lawm ai. Ya, law law she, ya, ndai, ya, shi tsun ai, ya, ndai USB ma ndai. USB install galaw yang, ndai gaw USB 2.0 nga, nga. Ndai ni gaw USB apya ni de, ndai gaw. Shi tsun ai, ndai install galaw na matu da. Shi na ndai lang ngu da, ndai sumri n mai shut ai da. Nang gaw tsun da, never connect 1394 cable to the USB connector, doing so will damage the motherboard. Anhte sumri shut mat jang gaw, ndai motherboard hten mat wa ai. Dai majaw ndai sumri galaw shaloi gaw, atsawm ya, anhte yu la na galaw na hku rai. Ya, ndai gaw lawm, motherboard gaw lawm wa, ndai gaw laika ni ka da mu hte ma, ndai gaw ahkyak jahtum ra. Hpa nna nga, ndai gaw control, ndai yawng hpe power control galaw rai, shi gaw ndai lang na matu anhte hpe jaw da. Ndai gaw direct chyawp timung mai, rai timung, ndai hku chyawp da majaw, shi gaw laika mu lu majaw, mai hti ai. Ya, ndai gaw yu lu ga, ya, nang gaw. Ya, shi nang gaw ka da. Plus P LED ngu wa, ya, nang gaw bai yu ya, hkra gaw nga i nga, ndai.